Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 March ni 5 tlawngkai ni li sim lam ahcun Karen ram Mese ih ralkaihmi pawl retnak thawnginn vanzam in bom a thlak ih mi panga an thi. Kachin ram Hupin ih sungkua pakhat sungkurun in thah an tong. Ralkap Council in ramsung phone hmangtu pawl thlingthlaknak an tuah ding ih handset khal siah an la thlang ding. Champhai ah number 4 an kai. India ihsi hung tlung Iran raldo lawngpi US in an rak kap pil. Lawngpi pil hnuah Sri Lanka in mi ruang 87 an sar, ruang 61 an hlo lai. Iran raldonak ih thi US ralkap pali hmin an run tarlang. Iran thuhla khaikhawm. US le Israel hrangah hremhmun sangka a ong aw ding, tiah Iran ralkap IRGC in an phuang. Falam Kale zin ah ralhrang kammi bom bike pahnih in an pal ngah. Kale Tidim zin hrawi hung so ralhrang ralkap pawl Chin ralkap ṭangrual in an rak do. Kale ah diesel datsi man a kai zut zo. Kangaw ah inn pahnih an kang. Myitkyina ih tlawng inn hostel a kang. Ralthuam tuahnak Kapasa Sechau ih ralhrang pawl an tlan rero. AA in nungdam in panga an kai ti thuthang pawl le a netabik Chin Info theihkauhnak hrangah US ralkap ih B-1B Lancer raldo vanzam thuhla ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Karen ram Mese ih ralkaihmi pawl retnak thawnginn vanzam in bom a thlak ih mi panga an thi. Tuini 2026 March ni 5 zinglam nazi 11 le minit 15 ah khan Karen ram Mese peng thlanglam BP-13 ih ralkaihmi pawl retnak thawnginn cu Y-12 vanzam in a ra hel hnuah jet fighter in bom pathum a thlak ih kum 8 mi nunau nauhak pakhat telin nunau pali le mipa pakhat an zaten mi panga an thi tiah thei a si. Ralkap Council in tui bom an thlaknak ralkaihmi pawl retnak thawnginn hi Phasawng khuapi lak ṭum ih an kaihmi ralkap pawl le an sungkua an nufa pawl retnak a si. Simzawng tiangah khan Namsam Airport ihsi hung zuang jet fighter le Y-12 in an hel rero lai a si, tiah Karen ram lailak caan mipi ukhruainak ICE ih sungṭuan Bangya Khun Aung in a rel. Kachin ram Hupin ih sungkua pakhat an sungkurun in thah an tong. Kachin ram Muhngin peng Hupin khuapi Miataya veng ih sungkua member mi paruk ummi sungkua cu rapthlak zetin an sungkurun in thah an tong ih zan khat zan ah ruang ruk a tlu tiah thei a si. March ni 4 zan ih thil thleng kha a si ih Hupin khuapi Miataya veng ih inn pakhat ah inn tektei nupa, an pai naupa, an zawng umnu le kum 10 hnuai nauhak pahnih pawl cu zo ti theih lo mibur pakhat in anmai innsung rori ah nam le hreitlung hmangin an that. An veng hnen mi pakhat ih rel dan ah mizan ih thil thleng zo a si nain tuizing lawngah an thih thu kan thei. An innsungah nam in an sat ih hreitlung in an cek. An nupa hi tawh awk le vuak vel awk an hmang ṭheu ih mizan ih an thawmvang khal veng hnen in an thei nain an to aw lala si hmang an ti men. In bawm uh, in run uh ti au rero an thei nain an nupa an vaw vel aw lala si kei cu an ti ih zohman in an va buaipi lem lo. Anih tuizing ih kan vun thei sal cu an sungkurun rori in an innsungah thah an rak tong a si, tiah a rel. Tui thah tongtu sungkua te an pa bik hi Hupin ihsin Sezin Phakan lam ih thilri phur mawṭaw mawng ṭheu a si ih an pa thlun in an nu khal hin Sezin ah theirah a zuar ṭheu. An umnak Hupin khuasung khalah theirah a zuar ṭheu. An sungkurun ih pakhat hlah lo rori an thah dan ah hin mi pahnih khat thil ti si loin mibur an si kan zum. Hlanlai thuhla thincin neih ruangih an thah maw, suamhmang thil ti ha ti khal kan thleidang thiam lo. Suamhmang menmen sisehla cu nauhak tiangtiang in an sungkurun lawmam cun an that pei maw? Huat awk cianak neih ruangih thil ti tla bang, tiah Hupin khuami pakhat cun a rel. Ralkap Council in ramsung phone hmangtu pawl thlingthlaknak an tuah ding ih handset khal siah an la thlang ding. 2026 April ni 1 ni ihsi khin Central Equipment Identity Register, CEIR system hmangin Myanmar ramsung ih phone hmangtu pawl an thlingthlak ding ih hleiah handset lei tik khalah siah an la thlang ding tiin Ralkap Council cun tuisun March ni 5 ni ah thu an suah. CEIR system timi cu phone pakhat ih International Mobile Equipment Identity, IMEI code number cu a cozah pehtlaihnak lam central zungah register tuah ding tinak a si ih, anmai rel dan ahcun phone a hlauh si maw, mi an ruk ah si maw, hi IMEI number hmangin olten a nehzawt a theih ding an ti nain, phone hmangtu pakhat cio ih thuhla cipciar le IMEI number hi an pehtlaih thlang ding tikah Tui kan ram dinhmun vek ahcun ralkap council lam hin phone hmangtu rammi pakhat cio hi an duh tawkin an thlingthla thei ding tiah mithiam pawl cun an rel. SIM card lawng si loin handset khal register tuah a si thlang ding ih, SIM card dangdang thleng hmanah handset ihsin zo an si ti an zingzoi thei thlang ding. An duh ahcun an biakawknak le an umnak hmun tiang an zoh thei ringring ding. CEIR ih register tuah a si le si lo cu March ni 31 khel tengteng in mahte ih check ding a si ih, tui SIM card pakhat khat bun laimi cu CEIR cazin sungah amah tein a thun aw thei ding ih siah pek a ṭul hrih lo ding. Asinain March ni 31 ni tiang ih SIM card bun lomi cu a thaisun April ni 1 ni ihsin MPT, Atom, Ooredoo, Mytel SIM card pawl hman a theih nawn lo ding. Cun April thla thar ihsi ram sung ih rung lut thar handset pawl cu a hnuai lam vek hin siah lak a si thlang ding. Siah menmen CD ah 500, sumtuahnak siah CT ah 500.25, tlennak siah RF ah 25, a zaten handset pakhat ah hin 35.25 siah an la thlang ding. Tui siah an lak dan ding vek a si le, ting 10 man phone pakhat hi ting 13 le hrek hrawng a man ding ih, ting 60 man phone pakhat cu ting 81 hrawng a man ding tinak a si. Tu hmanah thilri man a khun cianak ih lai, hi vek ih siah an lak cun phone man an khung tuk thlang ding tiah phone zuartu pawl le customer pawl an thla phang thup zet. My phone IMEI number CEIR system ih register tuah a si le si lo cu www.ceir.gov.mm website ah mahte khal in a va check thei ih theihfel duh nei hrangah CEIR call center number 1877 le 1888 ah nan sut hlam thei tiin Ralkap Council hnuai ih pehtlaihnak lamzung cun an run tarlang. Champhai ah number 4 an kai. Rit theih si donak ih hmalatu CADS le Excise and Narcotics Department ṭangrual cun Champhai bike pakhat sung ih thuhmi number 4 hawng hra gram 118 an kai tiah thei a si. Champhai Karot vengmi si relaw Laldingliana kum 34 mi bike cu ṭuanvo neitu pawl in an rak check ih a bike sirah rit theih si thuhnak aluminium belte a um. Kerkawm ih uluk zet ih thuhmi cui belte sung an on tikah number 4 hawng hra a rak um ih Laldingliana hi NDPS Act hmangin thubuai tuahsak a si tiah tualsung media pawl in an run tarlang. India tipi si hung tlung Iran raldo lawngpi US in an rak phil. Sri Lanka in miruang 87 an sar hnuah ruang 61 an hlo lai. India ihsi hung tlung Iran raldo lawngpi Iris Dena cu Indian tifinriat ih Sri Lanka tipi ram sungah March ni 4 tlawngkai ni thum ni ah khan US tiralkap ih tisung luh lawngpi in torpedo bom in a rak kap puak. Do awk buai le ziang khal a ṭul lo, dai ziar in kan phil thei a si, tiah US Defense Secretary Pete Hegseth cun a rel. Sri Lanka tipi kap khuapi Galle ihsi thlanglam peng 25 dan Sri Lanka tipi ram sung an thlen fangah US tisung lut raldo lawngpi in MK-48 heavyweight torpedo bom in a rak kap. Moudge class frigate phun Iran raldo lawngpi Iris Dena 75 cu a taitan hrawng ihsin a tan hmukhmi ih international tipi ram sungah kar lo te ah an pil. Hi Iran raldo lawngpi Iris Dena 75 hi ram 74 ihsi raldo lawngpi pawl tonawk khawmnak puaipi International Fleet Review 2026 le Milan 2026 puaipi hmangin India ram Visakhapatnam ah raldo zircinnak le thiamthil hmuhsaknak an vung neih hnu an hung tlunzin ih kah tong a si. Hi Iris Dena 75 lawngpi sungah hin Iran lawng ralkap le lawng sung hnaṭuanmi 180 an to. March ni 4 tlawngkai ni thum zing vang pawl hrawngah khan Iris Dena lawngpi cun emergency bom dilnak a run tlang au. Mayday an run kah suai si nazi 1 sung hrawngah a hmun kan va thleng nain lawngpi hmuh ding a rak um nawn lo. Zinan rim miaimiai in lawng pilnak nehnang lawng kan va hmu. A rak dam lai lawng hnaṭuanmi 32 lawng nungdam in kan run suak thei, tiah Sri Lanka tiralkap ih an hotu pakhat Bodiga Sampak cun a rel. Sri Lanka tiralkap pawl le runsuaktu pawl in theitawp an hawl hnuah miruang 87 an sar ih ruang 61 an hlo lai. Iran raldonak Operation Epic Fury thi US ralkap pali hmin an run tarlang. Tuiṭum Operation Epic Fury nunnak hlan Theih felfaimi US ralkap pali pawl ih hmin le an sinak cu 2026 March ni 4 ni ah US ralkap bu in an run tarlang. An pali hin Iowa State Des Moines ih US Army Reserve ralkap Sustainment Command Battalion 103nak ih tahlir an si. An zaten Kuwait ram Port Shuaiba lawngcolh hmun ih an duty lai kan dung March ni 1 ni ah Iran drone ih a ngah thatmi an si. US ralkap bu in an hmin, an sinak, an kum le an umnak hmun pawl hitin an run tarlang. A pakhatnak, Captain Cody Cork, kum 35 mi, Florida ih um. Pahnihnak, Sergeant First Class Noah Tidgens, kum 42 mi, Nebraska ih um. A pathumnak, Sergeant First Class Nicole Armour, kum 39 mi, Minnesota ih um le a palinak ah Sergeant Declan Cody, kum 20 mi, Iowa ih um ti pawl an si. US Central Command, CENTCOM ih tarlang dan ah tuiṭum operation ih US ralkap thi hi paruk an si nain mi pahnih cu an sungkua hnen ih kan theihter fel hnu lawngah kan run tarlang ding tiah an rel. Tutiang Operation Epic Fury ih US ralkap thi hi paruk an si ih hriamhma tuarmi 18 an um zo. Iran thuhla update hrekkhat a khaikhawm in kan run than duak ding. March ni 4 cun Operation Epic Fury hi ni nga an awh cuarco thlang ih Iran ram khal an soprawp nasa. US le Israel hrang khalah an zumhnak cun a rak hak deuh ṭoṭo si hmang. Ralpi meisa muahtu si ve ta hnai lo ah Middle East ih ram ziangmawzat khal zawng ih lakah ngau an rak kang tel ve. US le Israel ih rel dan ahcun Iran hin international le UN dan nek ngur ngau ih a tuah hrimmi, leipuk sungih a ruk ral ih a uammi a nuclear ralthuam cu a keuh zik ngaingai thlang ih a thuram ih kan don thei lo hratah tu vekin kut kan thlak a si, tiah an rel. A hleice in Israel hrangah tla cun thil duh nung lo zet a si ngai ih, tuiṭum US le Israel ih ralrel dan hi Kawl ngian an hmang thiam nasa. Iran kimvel ih a thisen zompi Middle East ih Arab ram pawl ah bu khuar tahratin an mei va pal aw sehla rak cukceu hai seh tiah thang an kam ti hmutu an tam. Cuvek a rak si ngai a si ahcun an hlawhtling thawkhat ding a bang. An in le kan tapthlang rori ah duhtawk in in rung phom, in rung hnom. US ram cu kan in ziangtin saw kan vun sai ban ding. Curuangah kan dawh banmi kan kiangkap ih an bukhuarnak pawl kan kap ve si ko. Kan ral kan kahnak ah a rak mikhualtu a kangkang cu an rak kang pauh si kei cu, tiah Iran ram palai in March ni 4 ni ah khan a rel. Iran ram ih mizal kahsuahnak hmunpi a sawmtel a sawmtel in an siatsuahsak nain a tha poih ngaingai hrih lo ti cu a fiang, tiin Israel ralkap in an rel. An dunglam ihsi rak kaptu Hezbollah pawl sim dingah Israel ralkap pawl cu Lebanon thlanglam ih Khiam khuapi an thleng zo. Ramri si peng li hrawng an vun nor thlang. Hezbollah pawl in Israel saklam Safed khuapi kiang ih an ralkap hmunpi pakhat kan kap, tiah an rel. Saudi Arabia ram sungih zinan suannak company tum bik a simi Saudi Aramco ih Ras Tanura zinan suannak cet zungah Iran ih run kahmi si awm tak puak thei thil pakhat a tla puak. Israel le American ram hruaitu hrekkhat in tuiṭum Iran thubuai hi zarhkar tam kan awh men thei a si hi, tiah a thli a thlam in an rel lang. Iran ih sakhuanak lam ih an hruaitu lu bik Ali Khamenei aiawhtu ding an hruaitu lu ban hril ding ni a nai cuahco thlang. China le Russia hin Iran hi a langpang le ralthuam zawng cun an bawm ngam cia lo nain, zum cia vekin UNO meeting le media ahcun Iran thlakung an zawn nasa. US hin Iran a cozah hi a hlon thlak duh tuk ruangah puhmawh a hawl ih, Iran hi mi ṭihnung um an si, mi an hringhro an ti hi cu an phuahlam men a si, tiah Russia in US a puh. Middle East pumpi ah thakphirh bangih a karhzai vivomi tuiṭum Iran ralbuai hi a hngawng a kau vivo kei, thil duh um lo zet a thlen pang kei, tiah an thlaphan thu ASEAN ram pawl in an rel. February ni 28 ni a nikhatnak ih US le Israel in an hruaitu hmuahhmuah thi ding rori ih bom an thlak ṭum ah khan Ali Khamenei ih dungthlun Mojtaba Khamenei hi thih luat in a rak dam khawsuak fangfang. Tuiṭum ah hin Ali Khamenei run sawngtu dingih an hril an zum zet. US le Israel hrangah hremhmun sangka a ong aw kau vivo ding, tiah IRGC in an phuang. Ali Khamenei ih dintami Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC ih an spokesperson le hruaitu pakhat a simi Major General Ali Mohammad Naini cun an zum vek maimai cun Iran cozah hi zoksawh ah an hlonthla thei lo ding. US le Israel ram hrangah hremhmun sangka hi kau sinin a ong aw thlang ding a si, tiah March ni 4 ni ah khan a phuang. A nikhatnak kha cu kan tiar man lo lai in nam thut thi Operation True Promise 4 kan ti hnu hi cu a run a run, a suar a suar in kan mizal pawl hi an tep vivo ding. Israel ralkap ṭanhmun pawl, Tel Aviv khuapi ih Israel ralkap hmunpi pawl le kan kiangkap ih US ralkap bukhuarnak pawl hmuahhmuah hi an ham a ṭha lo ding. A rei hlanah a suar 16nak hrang kan run kap sal ding, tiah a rel. A suar 15 tiang an kah zonak ah hin Qatar ram ih Al Udeid vanzam ṭum hmun, Bahrain ih US Fifth Fleet Headquarter, Kuwait ih Ali Al Salem Air Base, UAE Al Dhafra Air Base, Iraq ih US ram palai zung le Erbil Air Base, Jordan ram ih Muwaffaq Al Salti Air Base, Iraq ram ih US Victory Base, cun March ni 2 ni ah Iraq ram thotho ih Baghdad International Airport, Cyprus ih US ralkap ih an hmansakmi British ih vanzam ṭum hmun RAF Akrotiri le US ralkap paruk rori March ni 1 ni an thihnak Kuwait ram ih Camp Arifjan ti pawl, cun Israel ram sung ih hmun ziangmawzat hi Iran missiles a phunphun in kham ih kham cawk lo rori in an kap ngai. Abraham ih ṭhal bei si keuh ve ti takah Iran ih IRGC ralkap pawl hin tuiṭum an operation hmin hi thutiam diktak palinak an ti ve ngat a si. US Defense Secretary Pete Hegseth cun US le Israel ralkap hin vansang do awknak ah zarhkhat sungah vanni kan co a si, tiah a phuang. Do awknak ih tel ih tel ve lo Europe khuamual, Asia khuamual le leitlun ram ih kip in tialh thei man ah siseh, sumtuahnak ah siseh, kan rak talbuai thluh cu a si hi. Ramsung thuthang kan run than duak ding. Falam Kalay zin ah ralhrang kammi bom bike pahnih in an rial ngah. Chin ram saklam Falam ihsi Kalay fehnak zin Tuphei khua le Lunghawh khua karlak ah March ni 3 ni ah khan ralhrang ralkap pawl ih kammi bom cu bike pahnih in an rial ngah. Kan dung February ni 28 ni ih ralhmai ih hriam ngah Chin ralkap pakhat vung hruai dingin tualsungmi pawl bike pali in an pok ih Lunghawh khua kiang U Thawng Vum ih hmuan an thlen zawngah ralhrang ralkap pawl ih kammi bom an rial ngah. Tuphei khua le U Thawng Vum ih hmuan karlak zin tluan in ralhrang ralkap pawl in bom a mak ih mak in an rak phum tlar. Bike pali in kan vung feh ih bike pahnih in bom an rial ngah. An bike ke hmailam tla cu a parh nelnel thluh nain vanṭhat thlak zetin a minung cu tuahmawh aw lo tein an um, tiah Falam peng sung ih tualsungmi pakhat in a rel. Cuti bom pahnih an rial ngah hnu in Chin ralkap sung ih landmine team pawl in a puak hrih lomi kepal bom pahnih khal hlawhtling zetin an va phorh suak. Tu khal hi Kalay le Falam karlak Hlanzawl khuakawm ah CNDF le CNA hoha mi Chin ralkap ṭangrual pawl le Falam peng sung hun nawrtu ralhrang ralkap pawl hehheng thlak in an kap aw rero lai si. March ni 4 ni ah Falam khuasung ih inncak thingrua vung phurtu tualsungmi pawl in mawṭaw ih thing kan san rero lai ah Y-12 vanzam a hung zuang puangpo ih bom in thlak phang ah hramrul lakah kan relh. Kanmah tak cu in thlak lo nain kan pang a va liam zawngah bom a thlak ṭhuiṭho. Cun machine gun khal in a kap ciamco, tiah an rel. Hlanlai Chin Info ih Awareness timi playlist ah kepal bom lak ih ralrin peknak timi video kha zaangfah tein rak zoh sal hram kei uh. Kepal bom le puak thei lak ih ralrinnak ding thuhla lawng si lawn, rambuai sung tualsung mipi pawl kan ralrin ṭulmi thil thupi zetzet kan relnak a si ih, ramleng um kan si hmanah tualsung ih kan seherhmi kan sungkua kan ṭhianrual pawl kan rak share sawng hram kei uh. Kalay Tidim zin hrawh ih hung so ralhrang ralkap pawl Chin ralkap ṭangrual in an rak do. Falam peng sung ih hmunram nawr ih hung so ralhrang ralkap pawl cu Chin ṭangrual ralkap pawl in heh tiah an rak kap. March ni 3 ni ah khan ralhrang ralbawi pakhat tel in ralhrang lam mi pathum an thi. March ni 4 ni khalah nasa takin an kap aw hrih. Chin ralkap ṭangrual lak ihsin CNDF ralkap paralṭha pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a hlan a si. Tufang hi Falam peng Hlanzawl khua ih thlacamnak tlangah ralhrang ralkap pawl bu an khuar ih, Chin ṭangrual ralkap pawl in nunnak thap rori in theitawk an rak kham ih, Chin ram saklam Falam peng sung ih do awknak dinhmun hin ṭhat lam a pan thei hmel hrih lo, tiah Chin ralkap pawl hnen in thei a si. Kalay le khuapi hrekkhat ah tialh thei man an kai zut zo. Iran ralbuai ruangah hin Myanmar ram sung ih Kali khuapi telin khuapi hrekkhat ah tialhthei man a ni ni in a kai zut zo ih catlak phang ih lei an cuh awknak ah dawr hrekkhat tla cu datsi diesel zuar ding hman nei nawn lo in dawr an khar ti a si. Kali khuapi sungah hin a hlanah datsi galan khat hi 20,000 hrawng a rak man nain tucun 29,000 lai ah a kai. Kali laihlum pakhat cun a kai vivo ko ding, catlak phangah tlar aw hnen hnen ih lei an cuh awk ciamco si. Hiti cak khai tuk ih kan cuh awk ṭheu hi si lawm poi tuk. Diesel datsi man a kaiter sinsin. Dawr hrekkhat tla cun an zuar suak duh nawn lo. Catlak tik ih hman dingah ti ih khawl tawk khal an um. Tu khal hi BOC Miahmit Ṭamun dawr ah datsi diesel lei ding an tlar aw hnen hnen, tiah a rel. Gangaw peng ah inn pahnih a kang. Tuikum ṭhal hi thawsa a luar ding ti a si. Thlatang ruah tla a um lo tikah khurkhua an rum an ro. Myanmar ram hmun tinah kangmei suak theih ding a tam. Laitlang lam hmun hrekkhat ah tla cun vah an nawk rero zo. Magui ramṭhen sung ih Kali le Chin ram thawi ri aw Gangaw peng sung ih Sungshi khua ah March ni 4 ni ah inn pahnih a kang tiah thei a si. Cun February ni 3 zan khuathim pek nazi 7 hrawng khalah Kachin ram Myitkyina khuapi Khima Tiri zin nambar 21nak ih Pengya Alindan timi tlawng inn hostel a kang tiah thei a si. Vengsung mipi le meiphalbu pawl in theitawk an zuam nain an phalh thei lo ih an mangbang tawp ah inn dang a kah pang ding tiin an sawh thlu lawlaw. Wire short ruang ih kang thok tiah an rel ih tlawngta pawl hriamtuar um lo tein an him. Ralkap Council ralthuam tuahnak Kapasa Sechau ih ralhrang pawl an tlansia rero. AA in panga nungdam in an kai. Bago ramṭhen Pantawng peng sung ih Ralkap Council ralthuam tuahnak Kapasa Sechau ih an ralven kem pawl AA le an ṭanpi pawl in pakhat hnu pakhat an la vivo. March ni 3 ni ah khan Kapasa sangtu kem ihsi ra tlan ralhrang ralkap panga cu AA in an rak kai tiah ralhmai thuthang hram pakhat in a rel. A thuah a thip ih kem panga ruk lai an retmi AA le an ṭuanpi mipi ralkap pawl in an la cem cuahco thlang ih Chauhbaro ah ralhrang ralkap pawl hin drone in mei alh bom an thlak, ram kang dingin an ti hrim rero tiah an rel. Hi ralthuam tuahnak hmun nambar 16nak Kapasa Sechau hi Ralkap Council pawl ih pukpimu bom le meithal pawl hrangih zian an tuahsuaknak hmunpi a si. Tuini Chin Info theihkauhnak hrangah cun tuiṭum Operation Epic Fury an hmanmi US ralkap ih B-1B Lancer raldo vanzam thuhla kan hlawm aw ding. A hminpum cun Rockwell B-1B Lancer a si. B-1 ti zawn khi bottawi in an kawh duatnak ah Bone tiah an ko ṭheu. Lai ṭong cun Bone ti cu ruh tinak a si. Misual thiam zet martial artist movie sungih Bond ih hmin thawn a bang aw. A hminpi Rockwell B-1B Lancer ti loin a olsam zawngin Bone ti hlir in kan rel ding aw. Ralhmai ih Bone thawi kawp aw tlertler a unau tei pahnih cu B-2 Spirit le B-52 Stratofortress an si. American ih bomber vanzam pawl lakah cun ralthuam phurh thei lam ih paukhauh bik pawl a si ih ṭek ralthuam tiah an ko ṭheu. A khawngkham tum le a rit lak thei hoih lawn aw hnak ih cak in a zuang thei. A thla hi a phei zawng ih a pharh thei vekin dung zawng khalah a thlep thei. Cucun cak mangkheng ih zuang dingin le target a hril caan ih nuamte ih zuang dingin duhduh in a control ter thei a si. Khau zuang khi kan hmu ṭheu ding. An sa deh ding an zon zur zo caan le cakpi an zuan duh caan ah an dunglam ah an thla khi an khup ih nuamte ih thlilak ih an din duh le an thla khi a phei zawng in an pharh derder. Bone khal hin a thla khi khitin duhduh in a control thei. Zuan cak le zuan fungnak ding hrang lawng si lawn, a thla khup khin radar in ol ai ten a kai thei lo. Radar khawl in vanzam tivek a rak kaih thei dan khi CCTV vekin camera ih zuk ih an zuk zoh an si lo. Palap ih signal a pek suah le a rak ngaicang sal dan cawng ih tuahmi a si. Palap khin an kai sin cik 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 timi awfem frequency sang zetzet awsuar tete khi cat loin an suah ṭheu. Cui an aw cun an kiangkap ih thil an va khawng, an va khawn ngah in an ra khawk kir sal ih an hna in ṭha tein an ngai sal. An mit hmuhnak lawng ih zuang zuk zo le thil ong tete khal ih lut vukvo thei an si lo. An aw pek suahmi signal kha an hna in an rak ngaicang sal ih, ka hmaiah ziang thilri saw um, ziang can a si ih ziang tiat a si, ziang tlukin ka kian a ṭul, ziangtin ka hrial thei ding timi khi signal an pek suahmi le an ngaisalmi hmangin cak tuk ih an zuang zuk zo phah khin an ṭuat thluh man. Cuih palap umdan cu engineer pawl in ṭha tein an zir fiang ih palap tidan cekci cawng in radar timi an tuah suak. Kan sen lai kan kawl thei in rak kawhsak cengceng ṭheu ih Pathian te hin ziahsaw hivek palap tivek, kawngsang, hngawngsen, saihnit tivek hi a rak tuah rengreng, an ṭhathnem lo lo thawi ka rak ti ṭheu ih an rak ṭhahnem ngaingai, ṭhathnemnak nei lo pakhat hman an rak um lo. Omniscience, Omniscient God, ziangkim thei dekdek hmutlang thluhtu Pathian a si awk hek maw? Radar khawl hin signal an pe suak ringring ih cuih signal cun vanzam ruangampi kha an va sawh ih a ra kir salmi, a ra khawk kirmi kha radar khawl in a rak kaikhawm. A pehpeh ih a kaihkhawmmi a vun la khawm ih vanzam a ra zuang timi a hmu thei. Ultrasound ih pumsung sungril lam in zohdan tla khi khivek thotho si. Vanzam pakhat hi a ruangam a tum, a sah belbel lo le a hlai phetphet asile radar ih a kaih theinak ding chance hi a tam deuhdeuh. Bond hin a thla kha a khup ziar ih a ruangam a te zerzi. A than parah khin coating an ti ih thil hnihmi an nei. Radar signal direct ih rak khirh kir lo ding, khawk kirter thei lo ding ih pialtertu ding coating ṭha tein an man ih cucun radar signal pawl a rak phial thluh. Tuiṭum kha American leiram ihsin Iran a lehlang vuahvo mai. Lamlak ih colh lawk le thalak lawk a ṭul lo. A datsi a daih lo ding lawngah lamlak van parah an than mai. Khuihman colh ṭul lo ih Iran ram direct ih a ban ahcun leitlun khui ram khal a lehlang vuahvo thei tinak a si cu. Ralthuam le hriamhrei phurh tam thei lamah le truck mawtaw pi vek an timi si. B-1B vanzam pakhat hin guided missile bom tum pipi pawl khi 80 lenglo a phur thei ih, B-1B vanzam pathum vialvial hin bom a zatel phur in an target pakhat cu vutcam ah an can vuahvo thei. Tuiṭum khalah Iran ih leipuk sungih an uranium retnak, ralthuam retnak le an relhnak hmun pawl bunker blaster timi leisung thuk le hakpi vung virh theitu bom pawl phurtu ah an hmang. Min Aung Hlaing kut sungah a thleng citcet pang kei ti si phan um. Khuima caan hnih khat ih niamte ih zuan a ṭul caan ah radar signal a phial thei kan ti tak nain, cuti phial buai rero ṭul lawn radar signal pawl ih ban lonak tlunvan sangpi ihsin sanman bom tum pipi, missile, bunker blaster ti pawl a kap suak vurvo thei. A ral pawl in amah an hmuh le an kah kir hlanah cahmang dur ih can hluahhlo a hmang. Tuiṭum March ni 2 ni ah khan Iran ram South Dakota ih leisung puk ih an thuhmi Ellsworth vanzam ṭum hmun phirh darhtu ah khan hi B-1B hi si an hman. Thiam bang bangin cawl lawn a hleh ka vuatvo. A bom a cem le a vung nawl sal cingcing. Leisung ih an vanzam ṭum hmun lawng si lawn an hruaitu pawl relhnak puk pawl khal a kap. Ninja vek ih hlo thei B-2 Spirit thawi an vun ṭangtlang taktak tla hi cu tawrawk ṭha lo an si ko. US raldo vanzam laklak ah rit la thei bik, phur tam thei bik a si. Pawn 75,000 ih rit tiang a phur thei. A zuan cak thei lam hi Mach 1.2 an ti, nazi pakhat ah peng 920 luan a zuang thei. A ralthuam hman thiam hleice pathum cu a thlur a thlur ih zit zurzo thei bom tumpi JDAMs, vanzam ihsi leikahnak missile JASSM, JASSM ti an kawh ṭheumi pukpi mu le hlaral ihsi lawngpi kahnak LRASM missile ti pawl an si. Boeing company kutsuak a si ih General Electric F-101 GE 102 turbofan engine pali a hmang kop. A thla pharh thluh hin fit 137 in a sau. Dungzawng ih a phial caan ah hin a phei zate ta ah fit 79. US F-15E jet vanzam kha cu mawngtu pahnih kan ti ih, B-1B ve thung hi cu mawngtu pali an si. Commander pakhat, co-pilot, pilot bawmtu le combat system officer pahnih, mi pali in an mawng. A zuan hlat thei lam hi KM 12,000 deuhthaw a si. Peng cun 7,455 luan. A man kan vun zoh duak hnik ke aw. Tuisan thar ahcun US dollar in million 400 ihsi 500 karlak a si. Nazi pakhat a zuan suah men ah hin a mal bik ah US dollar 61,027, cemliam a hautak deuh caan ahcun nazi pakhat ah US dollar in 173,014 a dolh vuahvo si. Nazi 12 lawng reimi mission pakhat a feh suah ah hin US dollar ting 7 hrawng a cem. Kawlram paisa tla cun million 1500 vuahvo a cem. Tlaksiat thluhnak tlak si. Hi zat in kan duh tawk leh phot mai ding, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Pathian zar damte ih kan um asile thaizing lam khalah tualsung thuthang, ramsung thuthang le ramleng thuthang, Iran ralbuai thu update dangdang le theihkauhnak pawl thawn tonawk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan zaten mangṭha ih hmuh thaw cio uh law.